seleccionado. Fotos, leer desactivada. Muy buenas tardes, queridos amigos. Marcela Hernández desde Chile. En esta ocasión les voy a mostrar un pequeño tutorial donde les enseñaré cómo pasar sonidos de notificaciones o de llamadas, ¿ya?, en un Samsung Watch 6 vinculado a un Motorola G84. Bien, en este caso vamos a ingresar un tono de llamada. ¿Ya? Vamos a la aplicación. Deme un segundo. Vamos a salir de acá. Ya, ok. Vamos a ir en este caso. Primeramente tenemos que compartir el sonido a través de un explorador de archivos que ustedes tengan, ya sea X Explorador, algo así que se llama, o gestor de archivos más. ¿Ya? Entonces vamos a proceder yendo a ajustes. No, me equivoqué. Gestor de archivos. Vamos a subir el volumen. El volumen 53. Perfecto. Vamos a ir Abrir el gestor, almacenamiento y buscamos podcast 0, el recordings, selección, selección, recordings, premium, seleccionar, vamos a devolvernos seleccionar botón, ringtone y vamos a buscar cualquiera. Vamos a buscar seleccionar, alarmión subrayado son F150, seleccionar, cristal.m, digital office, seleccionar botón, ya, vamos a buscar esto. digital office tone.mp3, seleccionar A la botón, derecha, seleccionado, ver más ver más, y comprimir. Esto tenemos que hacerlo siempre cuando queramos agregar un sonido. Tiene que ser comprimido, ¿ya? Vamos allá, flick a la izquierda, abrir, comprimir, hacemos flick a la derecha, cancelar botón, aceptar, aceptamos y esperamos. Bien, ahora voy a poner mi dedo para encontrar. Perfecto. Clic a la derecha, seleccionamos y ver más. Flick a la izquierda, hacemos flick hacia la izquierda. Compartimos. Telegram en este caso. Telegram. Buscamos mensajes guardados. Pulsamos compartir en. Ok. Bien. Nos olvidamos del teléfono y vamos al reloj. 20:36. Vamos al cajón de aplicaciones con dos dedos hacia arriba. Alarma, mosaico 1. No, eso no. 8:36 páginas M. Ok. Notificaciones no. Teléfono. Perfecto, vamos a Telegram para guardarlo en descargas. Smart. Controlador. Music. Outlook. Remin. Grabadora de voz. Calculadora. Contactos. Global Goals. Spotify. Calculadora. Contactos. Global. Spotify. Gmail. Notas de qué. Internet. Telegram. Ok, Tocar Telegram. 2 veces. Aplicaciones. Cuadro. Abrir menú. Buscar. Botón. Seleccionado. Todo. Personal. Grupo. Mi Android. Mensajes guardados. Entramos ahí Grabar y mensaje de buscamos. voz. Mensaje. Zip archivo digital Office Tone Zip. 59,0 kilobytes. Ok. Enviado a las 8:35 pm. Listo. Damos dos Tocar 2 veces pulsaciones, para abrir el archivo. segundo Tocar 2 veces y prolongado. mantén presión. Vamos a posicionarnos de Zip nuevo. archivo digital Office Tone. No podemos. Ahí. Y vamos a. Guardar en seleccionado. Guardar en descargas. Ahí se va a guardar. Siga. Cargando. 45%. 45%. Archivo guardado en descargas. Mensajes Perfecto. guardados. Ahora, siga. el Tocar 2 veces próximo y mantén paso presión. sería salir de acá, irnos a gestor de Telegram. archivos. Grupo. Mi Android accesible Abrimos oficial de nuevo. 508 mensaje. Calendario. Vamos. Gestor de archivos más. Ok. Tocar 2 veces para abrir. Buscamos. Aplicaciones. Gestor de Premium. Más opciones. Almacenamiento. Almacenamiento. Sin etiquetar. Y buscamos Tocar 2 veces para download. activar. Angelica Compact.
PCIM 0. Selección. Documents 0. Selección. Download 1. Download y buscamos Sin Telegram. etiquetar. Download. Navegar hacia Telegram. Seleccionar Telegram. Telegram y vamos a buscar el sonido que Tocar dos acabamos de veces para compartir, ¿ya? Telegram. Navegar hacia Aegean Zip. Seleccionar. Digital Office Tone Zip. Perfecto. 60.45 Este es. kilobytes. 10 de enero de 2024. Digital Office Tone Zip. Ya 60. seleccionamos a Seleccionar. la derecha. Botón. Tocar dos veces para activar. Tocar dos veces y ver más. Eliminar. Ver sin etiquetar. Eliminar. Ver sin etiquetar. Tocar. Ver más. Ver más Tocar. y vamos a Ventana emergente. extraer. Añadir marcador. Extraer. Extraer y vamos a dar en Digital Office Tone extraer Zip. a. Extraer aquí. Extraer a Digital Office Tone. Extraer a. Siempre a la veces derecha para haciendo flick, ¿ya? Aquí en extraer Selecciona ruta de a extracción. se nos posiciona Almacenamiento al principal. tiro en almacenamiento Tocar dos veces principal, para activar. el cual pinchamos y buscamos Almacenamiento inmediatamente principal. Navegar hacia arriba. ringtone en este caso. Toca. Angélica Compact. Vamos, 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 vamos. Jorge Compact TT. Almacenamiento principal. Extraer aquí. Notificaciones. Pictures. Sigamos. Podcasts. Recordings. Ringtones. Perfecto. Tocar. Entramos MP3. y Tocar dos veces pulsamos. para activar. Extraer aquí. Botón. Extraer. Pulsamos dos veces y ahí está. 0.00%. Gestor de archivos más. Perfecto. Uno elemento ha sido Ahí es el extraído. segundo Storage paso. regulated barra oblicua Vamos cero al tercero y barra oblicua último. Abrir el cajón de navegación. Botón. Salgamos de acá. Download. Salgamos. Abrir el cajón de navegación. Salgamos. Gestor de archivos más. Presione otra Salgamos. vez el botón atrás para salir. Visual Y ahora vamos a lo Tocar maravilloso dos que veces para sería abrir. Asistente. Gestor de archivos más. WhatsApp. Tone selector. Tone Tocar Selector. dos veces para abrir. Ya, Tocar dos esta veces y mantener aplicación- presionado para abrir las opciones. Esta aplicación tenemos que, a ver, déjenme pensar. Claro, para instalarla en el reloj tenemos que hacerlo a través de la aplicación Burjager, que ese es otro tema y hay tutoriales en cuanto a cómo se instalan aplicaciones a través de ese, valga la redundancia, de esa aplicación. ¿Ya? Entonces sigamos, el tercer y último paso. Tone Selector. ¿Ya? Samsung Alt Monitor. Tocar dos veces para. Tone selector. Entramos. Tocar dos veces para. Tone Selector, Aplicaciones, perdón. cuadrícula, home, Ya. Sale Hacemos Visa. clic a la Tocar dos derecha. veces para. Más opciones. Tone selector. Ringtone. Aegean. Tone Ya. selector. Aquí Tocar dos hacemos veces para dos activar, tocar dos pulsaciones veces y la mantén segunda presionado. prolongada. Sobre. Más opciones. Tone selector. Ringtone. Aegean. Tone selector. Perfecto. WhatsApp. Más opciones. Tone selector. Damos dos pulsaciones. Que no me resulta. Tone selector. Alarm. Tone selector. No quiere. Esto suele pasar. Ahí sí. Aquí pregunta. Hace una pregunta y le damos a la derecha Yes. Aquí se nos abre otro cuadrito y tenemos que seleccionar. Music Selection. Saretis App. Más opciones. Botón. Tone selector. Scar. Scar. Tocar dos veces Ya para activar. siempre haciendo flick a la derecha. Scar, vamos a Más escucharlo de nuevo. opciones. Tone selector. Scar. Perfecto, pinchamos. Y aquí se nos abre el explorador. Tone selector. Alarms. Vamos a buscar ringtone. Tone selector. Jorge Compact. Sigamos, sigamos. Tone selector. Music. Perfecto. Tone selector. Podcasts. Tone selector. Ringtones. Ahí Tocar. entramos. Tone selector. Y aquí Digital Office buscamos- Tone selector. Cancel. Tone selector. Digital Office Tone. Tone selector. Seleccionamos. Ahí sonó. Cancel. Cancel. Botón. Set. Botón. Set. Tocar dos veces Ahí para está. activar. Home. Ojo, Tone selector. a veces Ringtone. no Digital resulta Office Tone. así. Tone selector. Vamos a ver Tocar dos qué nos veces para queda. activar. Salgamos de acá. Aplicaciones. Salgamos, Pantalla salgamos. principal. 8 y 42 páginas. Teléfono. Ajustes. Samsung Alt. Brújula. Ajustes. Perfecto. Aplicaciones. Cuadrícula. Sonidos y vibración. Pantalla. Sonidos. Sonidos. Y vamos a ir a Sonidos y ringtone. vibración. No marcado. Vibración. Botón de. Vibración. Vibración de En este caso no es notificación. ringtone, es tono. Vibración sistema. Volumen. Tono. Digital Office Tone.
Tocar 2 veces para Súper, activar. nos resultó al tiro. Qué bueno. Cuando no resulta el tiro, no queda, ustedes simplemente hacen esto mismo, entran a ajustes del reloj, sonido y vibración, tonos de llamada y buscan el tono que quieren y les tiene que decir comprobado. Cuando dice comprobado es porque está ahí el tono de llamada. En este caso, espérenme. 20 y 43. Van. Volumen. Tono. Digital Office Tone. Ahí quedó. Tocar 2 veces ¿Se dan para cuenta? activar. Ahí está el tono de llamada. Esta es la manera de agregar sonidos en un Samsung Watch 6 vinculado a un dispositivo Moto G84. ¿Ya? Tono selector. Voy a tratar de dejarles una APK si es que tengo por ahí. Y si no, lo pueden encontrar, creo yo, en la Play Store. ¿Ya? Pero voy a buscar y a ver si les puedo dejar el APK de esta aplicación. Bien, un abrazo grande. Cualquier duda, háblenme al más 569-8288-0712, porque los comentarios no los puedo responder todos debido al tiempo, así que escríbanme ahí al WhatsApp. Bueno, cuídense mucho, nos encontraremos, si Dios no dispone otra cosa, en un próximo video audio tutorial. Cariños para todos y gracias por suscribirse a mi canal. Denle un like a mis tutoriales, me sirve mucho, así que bueno, bendiciones y nos vemos, si Dios quiere. Chao, chao.